Ama Mary bo Kaitor bai chongjagwi, Kaitorni hamari manwi bo sak sakno belai kheno hamchajak hwnwi hamari manmani bagwi Kaitorno hambai rw. Ama Mary bo kotoi tei seleng Kaitorni chukjaya hwnwi sak sakno satwtwino bo Kaitorno lobwi o kokno sao. Kaitor jodino bono chongya hwnkhe bo aswk siri sitini simi lobjagwi phaijaknai jwk wngjaglak khamu. Tamni hwnmale bisi kwdwkma romwi kwbangma bororok Ama Mary no Subraiyungni buma hwnwi bono lobwi tonglaio. Ama Mary hai hwnwi sao, "Ani khapang Subraino kotor hwnwi lobo, ani phola, ani Kaitor ano mwthangnaisani thani tongthok rwo," hwnwi bo Kaitorno lobo. Tini bo o kok samani bisingtwi chwngbo uansuknani kwlaio. Jorao chwng sak sak jora kahamni bagwi Kaitorni hamarini bisingtwi chwng borok kotor wngwi mano, kung chukjagwi tongwi mano. Chini phan bai, chini kung bai khe chwng sak sakno kotor hwnwi uansugwi tongo. Kaitorni hamarino chwng hambai rwnani rwngya wngwi thango. Ama Mary bo sak sak hamari manjak Kaitorni buma hwn phano sak sakno kotoi khe tonwi rw, tei sak sakno kotoi hwnwi uansugo. Chwngbo haino chini sak sakno kotoi hwnwi uansuknani nango, tei Kaitorno chwng hambai rwnani nango. Je kung chuknairokno tei je kwplai, sak sakno kwplai hwnwi achuk thayung kaham manwi tongnairokno Ama Mary hai hwnwi sao, Kaitor abotwi hai bororokno hwnkhe borokni achuk thayungno se borok sokomorwi rwnai hwnwi sao. Chwng koinene tei Kaitorno kirinai bororokno hwnkhe Kaitor molbrumno chubaui tongo tei bini swmaino bo pokya hwnwi sao. Tinini o Ama Mary ni lobmungno bisingtwi chwng obono diai lainai, chwng sak sakno kotoi khe tongnani nangnai tei Kaitorno chwng kiriui sob somoino lobwi tongna nangnai.